An Ghaeilge san earnáil gnó. Ar dtús, just ba mhaith liom mé féin a chur in iúl daoibh. Helena is ainm dom. Táim ag obair le Gael-Taca i gCorcaigh mar Oifigeach Forbartha. Táim ann le cúpla bliain anuas anois. Ar dtús, just chun sibh a chur ar an eolas fúm, is as Corcaigh mé ó dhúchas. Bhí saghas saol casta agam leis an nGaeilge. D'fhreastail mé ar naíonra nuair a bhíos óg, ansan chuas chuig scoil lán-Bhéarla as sin amach ach do dheineas céim tráchtála Gaeilge in Ollscoil Chorcaí so ní raibh Gaeilge ag mo thuismitheoirí nó duine ar bith eile i mo chlann so bhí sé saghas aisteach, bhí grá agam don Ghaeilge ó bhíos óg ach do lean mé ar aghaidh leis agus dhein mé an chéim leis agus ó shin táim ag obair leis. So inniu táim anseo chun caint libh mar gheall ar an Ghaeilge san earnáil gnó. So ar dtús táim just chun cúlra beag a thabhairt daoibh mar gheall ar Gael-Taca, an gradam gnó atá againn, Gradam Pádraig Uí Chuanacháin. Pleanáil má tá tú ag iarraidh gnó dhátheangach a dhéanamh, bealaí costasacha chun é sin a dhéanamh agus bealaí praiticiúla, forbairt is margaíochta, ansan conclúid agus ceisteanna. So, bunaíodh Gael-Taca i 1987 agus táimid fós ar an bhfód anois. Is eagraíocht neamhspleách, neamhpholaitiúil is neamhbhrabúis é Gael-Taca. Cuireann an Ghaeilge chun cinn i gcathair is i gContae Chorcaí. Faighimid airgead ón Roinn Ealaíona, Oidhreachta agus Gaeltachta, Comhairle Contae Chorcaí agus Comhairle Cathrach Chorcaí agus faighimid deontasaí ó ghnónna éagsúla chomh maith. So, tá ionad againn i lár an chathair. An t-aon aidhm atá againn ná an Ghaeilge a chur chun cinn in aon slí gur féidir linn. Agus an sprioc atá againn ná go mbeidh cathair dhátheangach againn i gCorcaigh laistigh de 20 bliain. So, sin an aidhm atá againn faoi láthair agus tá plean 5 bliana againn chomh maith chun obair ar sin. So, tá roinnt imeachtaí againn cosúil leis na heagraíochtaí eile timpeall na tíre. Tá caife dhátheangach againn, Caife Cois Laoi, tá sé mar chuid den ionad atá againn. D'osclaíomar an caife seo anuraidh, is é an chéad chaife Gaelach taobh amuigh de Ghaeltacht é i gcathair Chorcaí nó i gContae Chorcaí. Níos mó ná sin, tá clár raidió seachtainiúil againn. Tá leathanach míosúil againn ins an Evening Echoes, sin an nuachtán áitiúil a thagann amach gach lá i gcathair Chorcaí. Bíonn ciorcal comhrá á réachtáil againn i gcathair is i gContae Chorcaí. Bíonn oíche shóisialta againn. Bíonn ceann mór againn uair sa bhliain in óstán le dinnéar nó béile mór agus ansan bíonn ceann againn uair sa mhí chomh maith i dtigh tábhairne nó ins an ionad atá againn. Bíonn an-chuid cluichí boird ann is rudaí mar sin. Chomh maith leis sin bíonn seisiún trad againn gach maidin Mháirt ins an ionad so bíonn meascán d'fhoghlaimeoirí agus Gaeilgeoirí ag teacht chuige sin agus is féidir le éinne seinnt. Bímid ag cur an Ghaeilge chun cinn in aon slí gur féidir linn ó thaobh fógraíochta de, ar an gclár raidió, sna nuachtáin áitiúla, ar na mbusanna i gCorcaigh nó pé áit gur féidir linn. So, mar a dúirt mé, tá ionad eolais againn agus ionad, tá an caife ann, tá siopa ann, bíonn ranganna ar siúl ann chomh maith. So, leis an ionad eolais, cuirimid eolas ar fáil faoi aon rud bainte leis an nGaeilge. i gCorcaigh so maidir leis na Gaelscoileanna, na naíonraí, céim as Gaeilge san ollscoil, na ciorcail chomhrá agus aon rud bainte leis an chultúr chomh maith so eolas maidir le ranganna ceoil, ranganna rince, rince sean-nós agus a leithéid. Mar a dúirt mé tá siopa againn san ionad chomh maith. Bíonn earraí Gaelach á dhíol againn ansin so tá T-léine, focail, rudaí do dhaoine fásta agus do pháistí againn agus roinnt leabhar. An rud atáim ag caint faoi inniu ná an Ghaeilge san earnáil ghnó agus tá gradam gnó againn, sin Gradam Phádraig Uí Chuanacháin. Do thosaíomar é sin thar n-ais i 2009 so beidh mé ag caint faoi sin níos déanaí. Bíonn imeachtaí Gaelach á réachtáil againn cosúil le Lá na bPáistí. Tá grúpa againn darb ainm Tuistí so bímid ag obair leis na tuismitheoirí conas Gaeilge a úsáid sa bhaile le do chlann. Bíonn comórtas againn do na scoileanna agus ranganna do dhaoine fásta agus do dhéagóirí chomh maith. So na comórtaisí do na scoileanna bímid ag déanamh tráth na gceist, comórtasaí aistí agus a leithéid. Gach bliain chomh maith bíonn mí na Gaeilge againn seachas Seachtain na Gaeilge i gCorcaigh so bíonn imeacht Gaeilge againn beagnach gach lá i rith mí na Márta. So táimid ag seoladh mí na Márta i mbliana le céilí mór i gCorcaigh ar Sráid an Chapaill Bhuí. So beidh sé i lár an phobail, beidh céilí mór agus beidh an Ghaeilge le cloisteáil chomh maith. So an Gradam Gnó atá againn, thosaigh sé thar n-ais i 2009 nuair a fuair ceann de na bunaitheoirí Gael-Taca bás, Pádraig Ó Cuanacháin an t-ainm a bhí air, fuair sé bás i 2008 so ansan dheineamar Gradam Gnó ar son Phádraig. So 2009 thosaigh an gradam seo le 15 comhlachtaí i gCorcaigh ag glac páirt. Bhí siad sásta píosa Gaeilge a chur thuas sa ghnó, abair rud beag cosúil le "Fáilte isteach" nó "Táimid oscailte", "Táimid dúnta", rud beag. Ansan 2010 do ghlac 20 gnó páirt. Bhí forbairt á dhéanamh againn. I 2011 do ghlac 35 gnó páirt. Agus ansan i 2012 nuair a bhí mic léinn ag obair linn, a bhí an-mhaith, do ghlac 70 gnó páirt. Bhí an-chuid obair ag baint leis sin agus de bharr sin bhí orainn dhá roinn a chur leis an gcomórtas. So anois tá roinn A agus roinn B, so do chomhlachtaí le níos mó ná 20 fostaí agus ceann eile do chomhlachtaí faoi 20 fostaí. An bhliain seo caite ansan do chuamar amach chuig na bruachbhailte taobh amuigh den chathair, áiteanna cosúil le Cloch na Coillte, Droichead na Bandan, Mainistir na Corann agus ghlac 85 gnóanna páirt. So tá sé éasca glóirí a mhealladh ach caithfidh tú dul amach chucu, caithfidh tú caint leo, caithfidh tú a rá ar mhaith leatsa rud a dhéanamh don teanga, an bhfuil grá agatsa don Ghaeilge? Is cuma muna bhfuil Gaeilge acu, de ghnáth bíonn siad sásta go leor rud a chur thuas i nGaeilge má tá tú ann chun cabhrú leo. So aon, má tá tú chun aon rud a dhéanamh caithfidh tú pleanáil, sin an rud is tábhachtaí, muna bhfuil plean agat seans go dteipfidh ar na pleananna atá i d'aigne. So tá anailís riachtanach d'aon ghnó atá ag iarraidh rud a dhéanamh. So n'fheadar an bhfuil gnóanna ag éinne atá anseo inniu, an bhfuil? Níl. An bhfuil gnó ag éinne ar mhaith leat do lámh a chur suas má tá? Níl? Ok, bhuel seo dírithe ar na daoine le gnónna ach is cuma, má tá siopa áitiúil i do cheantar agus ba mhaith leat Gaeilge a fheiscint ann, seans go mbeidh tú in ann cabhrú leo ina dhiaidh seo. So, caithfidh an gnó anailís a dhéanamh, ansan caithfidh siad teacht suas le fís. So, cad é do fhís nó cén fhís atá agat féin? Nuair atá tú ag scríobh fís do ghnó, ní gcaithfidh sé a bheith fada, just paragraf amháin nó cúpla abairt, ansan tagann an aidhm ón bhfís. So cad é an aidhm atá agat? Is féidir leat é seo a úsáid nuair atá tú ag déanamh aon rud mar caithfidh tú pleanáil a dhéanamh má tá tú ag déanamh imeachtaí nó ranganna nó pé rud. So tagann an aidhm sin ón bhfís. Nuair atá aidhm faighte agat, abair an Ghaeilge a chur chun cinn, caithfidh tú gníomh nó plean a chur leis sin. So chun an aidhm a bhaint amach, so cad tá le déanamh agat? Cad iad na céimeanna beaga a bheidh tú ag baint amach? Ansan bíonn toradh, caithfidh tú smaoineamh ar do toradh roimh aon rud a dhéanamh agus ansan nuair atá do plean nó or nuair atá tú ag déanamh do phlean caithfidh tú measúnú agus monatóireacht rialta a dhéanamh air an t-am ar fad just chun seic a dhéanamh an bhfuil tú ag baint an bhfuil d'aidhm á bhaint amach agat. So le aon phleanáil, tá sé as Béarla agam anso chomh maith, caithfidh aidhm a bheith agat, cad é an toradh a bheidh agat agus cad iad na himeachtaí a bheidh á dhéanamh agat chun an aidhm sin a bhaint amach. So tá fhios agam go bhfuil bealaí costasach agus bhfuil bealaí praiticiúla ann chun an Ghaeilge a chur chun cinn i do ghnó. Níl mórán airgid ag gnóanna faoi láthair, de bharr sin nílim chun sibh a chur ar an eolas faoi gach rud atá anseo. Má tá aithne agat ar duine agus tá siad go maith ar ríomhairí, seans go mbeidh siad sásta aip de saghas éigin a dhéanamh do do ghnó. Is féidir dul go dtí an banc anois agus tá seirbhís ar fáil as Gaeilge. Is féidir leat do uimhir aitheantais a chur isteach trí Ghaeilge nó ar mhaith leat é seo a dhéanamh trí Bhéarla nó trí Ghaeilge. Ansan feicimid na comhlachtaí móra ag úsáid Gaeilge chomh maith, cosúil le Google. Tá Samsung tar éis GaelPhone a dhéanamh chomh maith, so bhí tú in ann téacs a sheoladh trí Ghaeilge. An bhliain seo caite i gcomhair Seachtain na Gaeilge bhí an té seo na málaí as Gaeilge. Ach tá bealaí praiticiúla chun an Ghaeilge a chur chun cinn chomh maith i do cheantar. So feicimid SuperValu ansan agus tá comhartha mór acu nó fógra mór acu a deireann 'Fáilte agus Croise SuperValu'. N'fheadar anois ach do bhí scéimeanna tacaíochta ag Foras na Gaeilge ach tá athrú ag teacht air sin faoi láthair so n'fheadar an bhfuil airgead fós ar fáil. An ceann i lár an phictiúir san, The Chicken Inn, sicíní deasa blasta. Tá saghas scéal ag baint le seo. An fear, Pádraig Ó Cuanacháin, a thosaigh Gael-Taca na blianta ó shin i 1987, bhí sé ag dul amach chuig na gnónna agus bhí sé ag rá, 'Ar mhaith leatsa rud a dhéanamh don teanga?' Agus dúirt an fear so ins an Chicken Inn, 'Níl focal ar bith Gaeilge agamsa ach tar thar n-ais chugam le rud éigin agus cuirfidh mé thuas é ar an veain.' Agus tháinig sé thar n-ais le sicíní deasa blasta. Agus tá sé fós ar gach veain atá aige ag dul timpeall na cathrach agus an chontae so ní chaithfidh mórán obair a bheith á dhéanamh agat chun daoine a mhealladh chuig an Ghaeilge. Just cuir ceist orthu, sin an méid. Dul timpeall even. Tá gnó nua chomh maith, Óga Yoga as Gaeilge. N'fheadar an bhfuil sibh ar an eolas faoi sin ach tá fear ag dul timpeall na Gaelscoileanna agus na Coláistí Samhraidh ag déanamh yoga trí mheán na Gaeilge. Tá bealaí praiticiúla eile agus bealaí atá an-saor is clár dubh. Is féidir ceann a cheannach in aon siopa, níl siad ródhaor. Is féidir leat píosa Gaeilge a chur thuas ansan. Feicimid siopa seacláide Uí Chonaill, fáilte romhat isteach. So is féidir rudaí beaga a dhéanamh chun do siopa áitiúil a mhealladh chuig an Ghaeilge, abair leo just cuir píosa Gaeilge ar an chlár dósan nó priontáil píosa amach ón ríomhaire, feicimid ar bun an phictiúir ansan gur féidir leat rudaí a dhéanamh leis an ríomhaire agus iad a phriontáil amach. So rudaí eile, má tá tigh tábhairne nó má tá ionad ar fáil is féidir leat imeachtaí a dhéanamh trí mheán na Gaeilge. Bíonn Oíche Ghaelach sna tithe tábhairne i gCorcaigh anois. Bíonn ceol traidisiúnta acu. Ansan bíonn saghas ciorcal comhrá ar siúl chomh maith. Ó am go ham déanann siad rudaí cosúil le whiskey tasting as Gaeilge agus faigheann siad duine chun teacht isteach agus caint leo mar gheall ar rudaí difriúla. Chomh maith leis an leathanach Facebook is féidir leatsa aon rud a chur thuas go mbeidh sé dhátheangach. So feicimid rud anseo ó ghnó i gCorcaigh, níl an Ghaeilge ceart now ach tá siad ag déanamh iarracht. Dia dhuit gach duine, fáilte romhaibh go dtí Eurospar, tá Gaeilge, or tá Gaeilge agus Béarla againn. So is féidir rudaí beaga mar sin a dhéanamh chun na Gaeilgeoirí a mhealladh nó na foghlaimeoirí chomh maith. So anois ag caint faoi forbairt, le aon ghnó nó le aon imeacht nó pé rud, caithfidh tú céimeanna beaga a thógaint ar dtús. An pleanáil, sin an rud is tábhachtaí i mo thuairimse, muna bhfuil plean agat, mar a dúirt mé níos luaithe, teipfidh do phleananna. Caithfidh tú fháil amach an bhfuil tú ag cur seirbhís ar fáil trí mheán na Gaeilge, an bhfuil tú chun imeacht a dhéanamh trí mheán na Gaeilge. Ach an t-am ar fad caithfidh tú a bheith ag smaoineamh faoi do chustaiméirí nó cé hiad an margadh atá agat, an bhfuil tú ag díriú ar fhoghlaimeoirí, Gaeilgeoirí nó daoine ó tíortha eile. Faighimid é sin i gCorcaigh go bhfuil an-suim ag na heachtrannaigh don Ghaeilge agus bíonn ranganna Gaeilge do na heachtrannaigh á réachtáil againn an t-am ar fad. So má smaoiníonn tú ar do chustaiméirí is féidir leat do seirbhís nó do imeacht a phiocadh amach. Ansan le aon rud caithfidh tú an scéal a scaipeadh. agus obair le chéile má tá daoine eile i do cheantar atá sásta dul chuig gnónna agus rá leo gur mhaith leat rud beag a dhéanamh don Ghaeilge. So obair le chéile, sin agus scaip an scéal. Ó thaobh margaíochta de nó fógraíochta de, tá Facebook agus Twitter go hiontach. Tá siad saor in aisce, níl aon chostas ag baint leo. An nuachtáin áitiúla. Nuacht TG4 nó Nuacht RTÉ chomh maith. Má tá sibh ag seoladh aon preasráiteas amach, molaimidne go mbeidh sé dátheangach. Tá sé níos éasca daoine nua a mhealladh má tá an Béarla ann chomh maith agus d'fhoghlaimeoirí bíonn focal nó dhó nach bhfuil ar eolas acu so ansan faigheann siad amach cad é an Ghaeilge ar pé rud nó an Béarla ar rud éigin eile so tá siad ag foghlaim an t-am ar fad. Clár raidió Gaeilge chomh maith, tá clár raidió seachtainiúil againn so úsáidimid é sin chun fógraíocht a dhéanamh ar rudaí agus. na gnónna chomh maith úsáideann Gaeilge, sheolann siadsan saghas fógraí beaga isteach chugainn agus is féidir linn fógraí a dhéanamh dóibh agus na nuachtlitreacha pharóistí chomh maith, mar a dúradh níos luaithe. So, i dáil leis sin, just an Gradam Gnó le Gaeilge, tá ceann i gCorcaigh, tá ceann i Gaillimh chomh maith, Gaillimh le Gaeilge, tá Gradam Gnó acu. Tá Foras na Gaeilge ann chun cabhrú, tá pacáistí iontacha acu, tá saor in aisce, so is féidir le aon duine iad a fháil, is féidir leat just glaoch orthu, faigh pacáiste, téigh síos go dtí do siopa áitiúla nó an tigh tábhairne atá thíos an bhóthar nó pé rud agus abair leo, "Look, just tá pacáiste beag agam anseo, tá fógraí beaga istigh ann, ar mhaith leat iad a chur thuas?" Níl aon chostas ar fear an ghnó nó bhean an ghnó agus tá tusa tar éis rud beag a dhéanamh don teanga. So just bí ag smaoineamh air, caithfidh tú pleanáil a dhéanamh má tá gnó agat, caithfidh tú smaoineamh faoi na bealaí praiticiúla do chustaiméirí agus conas an scéal a scaipeadh ó thaobh margaíochta de nó fógraíochta de. So go raibh maith agaibh. Go raibh míle maith agat, bhí sin thar a bheith spéisiúil agus bheadh sé ag teacht leis an taithí atá agam féin i gCluain Dolcáin go bhfuil go leor spéise ag daoine san earnáil ghnó sa Ghaeilge, ní gá dúinn ach dul amach agus labhairt leo agus cuirfidh siad suim ann. Anois, an bhfuil ceist ar bith ag éinne? Tá glór ard agam ag gabháil. Just an cheist, luaigh tú na gradaim dála an scéil seo aon ar aghaidh, tá gnó Gradam Gnó i Maigh Eo freisin ach. Ó, brón orm, yeah, sorry, sin ar aghaidh. Just mar ábhar spéise ó thaobh Gradam Gnó Gaeltachta, cé a bhuaigh agus cad tá na samplaí agus céard a dhéanann siad nó céard é an próiseas measúnaithe atá agaibh? Bhuel, anuraidh do bhuaigh grúadóir, bhí faoi 20 fostaí aige agus tá seisean ag ciontáil i gCorcaigh, Kinsale, agus an grúpa eile a bhuaigh ná Eurospar i nGeata Bán. So an gruagadóir, nuair a théann tú isteach, níl aon Béarla le feiscint, ní labhraíonn siad Béarla le éinne a thagann isteach le Gaeilge. Tá gach rud thuas as Gaeilge, téann tú amach, tá gairdín beag, tá cúpla clár dubh thuas ann. Athraíonn siad na seanfhocail ar an chlár dubh sin beagnach gach lá. Like, má théann tú síos aon am, bíonn daoine ag cur glaoch ar an oifig, "Ó, bhíos thíos le leis an ghruagadóir san agus tá seanfhocail nua thuas acu agus tá páistí beaga ag dul isteach." Tá an Ghaeilge le feiscint, tá siad i lár ciontála chomh maith. Ansan leis an ollmhargadh, tá rud cosúil le fáilte, tá fáilte romhaibh taobh amuigh den áit sin. Tá sé an-mhór. Bíonn focal an lae acu sa siopa chomh maith. Tá clár dubh beag taobh thiar den chuntar so bíonn focal an lae, bíonn sin ag athrú gach uile lá. Tá na fógraí go léir dhátheangach istigh ann. Tá, cad eile atá acu? Tá saghas biachlár acu, do communions agus a leithéid agus tá sin dhátheangach chomh maith. So, na blianta ó shin tá siad suite i nGeata Bán, do bhíodh Scoil na nÓg ann, it's saghas coláiste samhraidh cónaithe a bhí ann na blianta ó shin agus bhí an-Ghaeilge i nGeata Bán ach anois sin d'imigh sé. So anois tá an comhlacht seo ag cur an Ghaeilge chun cinn arís agus tá an-chuid Gaeilgeoirí thíos ann ach ní raibh fhios ag an fear seo go raibh Gaeilge ag a leithéid. So anois like téann daoine isteach, tá rud beag ag daoine le Gaeilge sa siopa má tá siad ag obair ann, tá like rud beag acu a deireann like tá Gaeilge maith agam, tá cúpla focal agam. So is féidir leatsa dul isteach agus labhairt le duine le Gaeilge maith le cúpla focal nó pé rud. So. Go raibh míle maith agat. Ceist eile? Ceist agamsa chomh maith, glór ard agamsa chomh maith. Just ceist maidir le comharthaíocht agus rudaí mar sin, an gcuireann sibh aon deontasaí ar fáil ó Ghael-Taca agus má tá? Ní chuirimid ná mar just níl an méid airgid sin againn. Mar a dúirt mé cheana féin, tá scéimeanna tacaíochta ó Foras na Gaeilge ach faoi láthair just tá athrú ag teacht ar sin so níl an t-eolas agam, beidh sé ag teacht amach an tseachtain seo chugainn nó an tseachtain ina dhiaidh. But tá na málaí. leis na fógraí san go léir saor in aisce ó Foras na Gaeilge go dtí seo. Tá mála agam ar chúl an tseomra so má tá suim agaibh féachaint istigh sa mhála cad a chuireann siad ar fáil, is féidir libh é sin a dhéanamh. Agus just má tá tú ag déileáil le gnónna éagsúla agus ag moladh comharthaíocht is rudaí mar sin, cén saghas comhairle a thugann tú dóibh ó thaobh. Braitheann sé ar an gnó. Má tá like más comhlacht mór é, de ghnáth bíonn airgead acu so is féidir leo rudaí móra a dhéanamh mar a deir mé bealaí costasach. Ach leis na gnónna beaga, má tá siad amuigh faoin tuath, muna bhfuil siad gnóthach, má tá rudaí ciúin, like is féidir leo rudaí a dhéanamh ar an ríomhaire, is féidir leo imeacht éigin a shocrú i dtigh tábhairne nó lá oscailte a dhéanamh i siopa, breithlá a dhéanamh don siopa nó pé rud agus is féidir leat é sin a dhéanamh dátheangach chomh maith. So just rudaí mar sin. Maith go leor, Helena, go raibh míle maith agat arís.